Le leithiad bliainan uas tá cá neverthe á bhóla ar ghúla na héirin. Tá na bláhanna fiáine teip éana na dost agus aintecha tuaithe. Le fadan lá tá diansaothrú Talún ar cheannas na húdar le seo. Is beag slí fágacht an bhiantas agus a níos brathan feirmeoirí an tarcaisne tuis go ninadar in iarrachara. Ach tá a ghaill agus slánún na mbithéagsúlachta i bra ar feirmeoirí agus a thalamh. Agus tá roite chálorgaige chuide acu. Ar feag bliana, leanóimid cuidas na feirmeoirí seo, as iad a feirmeoireacht le cosa dúlra. I chlaoi le Caomhnóirí traidisiún, smaointe nó a síolrú, is iad a tuaithe feirmeoireachta agus a slí bheatha a chosaint.